Luminis volucrem, quae cauda sīdera portat, armigerumque Iovis Cythereadasque columbās et genus omne avium, mediīs ē partibus ōvī nī scīret fierī, quis nāscī posse putāret. Sunt quī, cum clausō putrefacta est spīnā sepulchrō, mūtārī crēdant hūmānā sangue medullās. Haec tamen ex aliīs generis prīmōrdia dūcunt. Ūna est, quae reparet sēque ipsa resēminet āles. Assyriī Phoenīca vocant. Nōn frūge neque herbīs, sed dūrīs lacrimīs et sūcō vīvit Amōmī. Haec ubi quīnque suae complēvit saecula vītae, īlicis in rāmīs tremulaeve cacūmine palmae unguibus et pūrō nīdum sibi cōnstruit ōre. Quō simul acasiās et nardī lenis aristās quassaque cum fulvā substrāvit cinnama myrrhā, sē super impōnit fīnitque in odōribus aevum. Inde ferunt totidem quī vīvere dēbeat annōs corpore dēpatriō parvum Phoenīca renāscī. Cum dedit huic aetās vīrēs onerīque ferendō est, ponderibus nīdī rāmōs levat arboris altae, fertque pius cūnāsque suās patriumque sepulchrum, perque levēs aurās Hyperionis urbe potītus ante forēs sacrās Hyperionis haede repōnit. Sī tamen est aliquid mīrae novitātis in istīs, alternāre vicēs et quae modo fēmina tergō passabam rem est, nunc esse marem mīrēmur Hyaenam. Id quoque, quod ventīs animal nūtrītur et aurā prōtinus adsimulat tetigit quōscumque colōrēs. Victa racēmiferō Lyncās dedit India Bacchō, ē quibus, ut memorant, quidquidve Īsica remīsit, vertitur in lapidēs et congelat āere tāctō. Sīc et cūram alium, quō prīmum contigit aurās, tempore dūrēscit, mollis fuit herba sub undīs. Dēsinet ante diēs et in altō Phoebus anhēlōs aequore tinguet equōs, quam cōnsequar omnia verbīs in speciēs trānslāta novās. Sīc tempora vertī cernimus atque illās adsūmere rōbore agentēs, concidere hās. Sīc magna fuit cēnsūque virīsque, perque decem potuit tantum dare sanguinis annōs, nunc humilis veterēs tantummodo Trōia ruīnās et pro divitiis tumulus ostendit aborum. Clara fuit Spartae, magnae vivere Mycenae, nec non et Cecropis nec non Amphionis arces. Vile solum Spartae est, altae cecidere Mycenae, Oedipodem Ioniae quid sunt nisi numina Thebae? Quid Pandioniae restant nisi nomen Athenae? Nunc quoque Dardaniam fāma est cōnsurgere Rōmam, Appennīnigenae quae proximā Thybridis undīs mōle sub ingentī rērum fundāmina pōnit. Haec igitur fōrmam crēscendō mūtat et ōlim inmēnsī caput orbis erit. Sīc dīcere vātēs, fāticināsque ferunt sortēs. Quantumque recordor Prīamidēs Helenōs flentī dubiōque salūtis dīxerat Aenēae, cum rēs Troiāna labāret: Nāte dea, sī nōta satis praesāgia nostrae mentis habēs, nōn tōta cadet tē sospite Troiā. Flamma tibi ferrumque dabunt iter, ībis et ūna Pergama rapta ferēs, dōnec Troiaeque tibique externum patriō contingat amīcius arvum. Urbem etiam cernō Phrygiōs dēpēre nepōtēs, quanta nec est nec erit nec vīsa priōribus annīs. Hanc aliī procerēs per saecula longa potentem, sed dominam rērum dē sanguine nātus Iūlī efficiet. Quō cum tellūs erit ūsa, fruentur aetheriae sēdēs caelumque erit exitus illī. Haec Helenum cecinisse penātigerō Aenēae mente memor referō, cognātaque moenia laetor crēscere et ūtiliter Phrygibus vīcisse Pelasgōs. Nē tamen oblītīs admētam tendere longē expatiēmur equīs, caelum et quodcumque sub illō est inmūtat fōrmās, tellūsque et quidque et in illā est. Nōs quoque pars mundī, quoniam nōn corpora sōlum, vērum etiam volucrēs animae sumus, inque ferīnās possumus īre domōs pecudumque in corpora condī, corpora quae possint animās habuisse parentum aut frātrum aut aliquō iūnctūrum foedere nōbīs, aut hominum certē tūta esse et honesta sināmus, nēve Thyestēīs cumulēmus vīscera mēnsīs. Quam male cōnsuēscit, quam sē parat ille cruōrī impius hūmānō, Vetulī quī guttura ferrō rumpit et inmōtās praebet mugītibus aurīs. Aut quī vāgītū similis puerīlibus haedum īdentem iugulāre potest, aut ālite vescī, cui dedit ipse cibōs. Quantum est quod dēsit in istīs, at plēnum facinus? Quō trānsitus inde parātur? Bōs Arete aut mortem seniōribus imputet annīs. Horriferum contrā Boreā novus arma ministret. Ūbere ad ēnsem Atūrae manibus pressanda capellae. Rhētia cum pedicīs laqueōsque artēsque dolōsās tollite, nec volucrem viscāta fallite virgā, nec formīdātīs cervōs inlūdite pennīs, nec cēlāte cibīs uncōs fallācibus hāmōs. Perdite, sī qua nocent, vērum haec quoque perdite tantum. Ōra vacent epulīs alimentaque mītia carpant. Tālibus atque aliīs īnstrūctō pectore dictīs in patriam remeāsse ferunt utrōque petītum accēpisse Numam populī Latiālis habēnās. Coniuge quī fēlīx nympha ducibusque Camēnīs sacrificōs docuit rītūs, gentemque ferōcī adsuētam bellō pācis trādūxit ad artēs. Quī postquam senior rēgnumque aevumque perēgit, extīnctum Latiaeque nurūs populusque patrēsque dēflēvēre Numam. Nam coniūnx urbe relicta vallis Arēcīnae dēnsīs latet abdita silvīs, sacraque Orestēae gemitū quaestūque Diānae impedit quotiēns nymphae nemorisque lacūsque nē faceret monuere et cōnsōlantia verba dīxērunt. Quotiēns flentī Thēseus hērōs siste modum dīxit, neque enim fortūna querenda sōla tua est. Similīs aliōrum respice cāsūs. Mītius ista ferēs. Utinamque exempla tolentem nōn mea tē possent relevāre, sed et mea possunt.